Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Arkanot hánar modot foóñsaibar rasta gorí dibolla Bormáre saf di hoiyé Iuropiyan Iuniyone. Homot 32 zon maiyafuaindóre burai goijjé militeri adde BGP ye. Begór manúic ókkol duk far hána adde thaga loi. Bormár hókumotor zulumor tottaza sóbut loi riport niyolaiyé Bruke. Hóboror húlasa. Gelde bosór 9 Oktoboror baade lóti Arkanore militeri adde oinno fous ókkole sairó dhákottú gíri rakónor zoriya manúic hána loi duk fadde hítarar hañsé modot foóñsai fare fán Iuropiyan Iuniyone ofíciyali Bormár hókumotore hoiyé. 9 Oktoboror mamela loi lakór uore Ruáingga ókkolóttu mojburani Bangladecót sáhara logo foijjé. Híin baade yó militariye fara furai di begór gorí felaiyé de híinor zoriya maincór háñcot duk fadde házar házar Ruáingga ókkol asé. Arkanot bout dhilla mamela ókkol hál goríbolla asé de héçe bútore bicí zoruri óiye de hána adde oinno buniyadi emdad foóñson bóli Iuropiyan Iuniyonor emdadi modot goré de komishonar Kiristose Arkanot sófor gorí baade AFP niusot hoiyé. Mamela yiánor babote sirif Bormár ministar ókkol loi hotá hoiyóm de no, Mongdo Keraingor komishonor loi yó hotá hoiyé bóli Iuropiyan Iuniyonor nomainda híbiye hoiyé. Gelde háftat militeri, BGP adde fulis ókkol Butidhongor Thong Bazaror Raimma farat góli fara ottisar gorí baade homot 32 zon maiyafuaindóre burai goijjé de hían tahákit gorí lot faa giyé. E macór 6 tarík edde 8 taríkot Asimbit 300 lóti militeri ókkol Raimma farat zai góre góre góli morotfuaindóre maratóra gorí ar hodúnore dóri loi zai maiyafuaindóre burai goijjé de bóli hoiyé. Héndilla yar bútore Mongdor uttore yó militeri ókkol zai foñtot lot fadde Ruáingga ókkolore mara de beizzuti ókkol gorér bóli hóbor faa zar. 2012t hókumot adde Mog ókkol mili Ruáingga ókkolor hélaf ektorfiya hámla gorí baade 140,000 foijjonto Ruáingga ókkolore begór maincór kemot gelde 5 bosór lóti mojburi zindigi gorábar. Yar bútore kem híinore wafes bañdí dibou bóli hoi accíl de gór híinore báñgi felaiyé. Gelde hailla boiyar bicí bonor zoriya bera ozai di rakkíl de híino boiyare urai loi giyói bóli Aikkafottú hoiyé. Ji, boiyar 7:30 baze lóti baár cúru goijjí diri diya. Saikki farar mazé yó kem hodún banai dibolla hoi baade báñgi felaiyé de, eçe manúic ókkole edike asé kem ókkol banaiyére táikke. Eçe kem bekkúne 20an lóti óibo urai loi giyói de, eçe abar Debeng unregistered kem ókkol ze maincé honó raikka táikka no far, hána fina loi bicí dukkót, ítara tiyó deki asé eçe 15an lóti kem endilla urai loi giyé de asé. Dukkór mazé ó ítara ehón, inore ehón abar banibálla yó honó, abar banaibálla yó honó chance nai, ó ítarattú honó tiañ fuci yó nai. Kiyólla ítarattú ham ó nai, eçe raikka yó no far, hána fina loi dukkót. Téhole ítarattú endilla gorí deki asé, zin zindilla báñga asé, endilla báñga rakí di diriya. Zetará boyes fúnor ítara deki asé, kessú modot gorí falla Debengor manúic inore báfile behétor óibo de. Gelde 9 Oktoboror baade lóti Bormár hókumote Ruáingga ókkolore hoto dhilla zulum ókkol goijjé de híinor sóbut adde maincóttu muzubani ókkol loi UN ottú riport niyolail de híinore Bormár hókumote inkar goijjé. Bormár hókumote zulum nogorér hoi duniyair muúntu misá hotá hoilé yó Ruáinggar hórkoti ókkole nizam mari notáki Bormár hókumote misá hotá hoódde híinore muú báñgai juab dibolla tottaza sóbut ókkol loi Burmese Rohingya Organization UK hoóde Bruke 30 sair fatawala riport uggúa gelde hailla niyolaiyé. Ze riportor babote Brukor president Mistar Tun Khine buzái diyé. Cúkuriya, ar beci no tui interview loi aiccó de yián. Toi deki report ibar babote hoito saile main hotá óiye de ki, Añáráre ze zulum gún goijjé Bormar military, Bormar hókumote goto Októbor baade, dói uggúa deki Rohingya hísabe, Rohingyar organization hísabe añára uggúa zettót giyí zaga yíanot, yíanore duniyaire daháiballa keén hoddúr zulum goijjé de yían, UN or report ó asé, añára further evidence hoó diri, noiya aró deki sakki ókkol faiyí de inore deki ekkán report hísabe yían deki duniyaire zanaiballa. Ar ekkán hotá óilde ere deki ehón fact finding mission or hotá hoór, fact finding mission ore support goríballa report yían deki niya lagibó. Fact finding mission hámaka góli fara foribó. Fact finding mission ibá zodi góilto no de, ar deki Rohingyar ulla buli aró zulum beci óit fare, yían deki beci danger, ar deki añárar situation beci, añárar halot beci hóraf, ar deki yíanore foriyare deki Rohingya hoddúr zulum ódde yían, aró deki hondilla gura gura boin ókkolore hondilla gori zulum goijjé de yían deki highlight gora giyé. Toi ar ekkán beci important de, añárar maa boinain ókkol, báiyain ókkol, ze manúic gín Arkanottú Bangladec aiccé Októbor baade, Októbor 2016 baade eriya, 1 lak foijjonto asé. Toi tarár halot gán beci ocubida, ei manúic gínore añára forai no faijjum. Ar ekkán beci important añár torfóttu hoito mone hoódde, añárar Rohingyar public ókkolore, ei manúic, añára deki bidecót beci manúic ókkol así, Bangladec, ki, Pakistan, Saudi Arab, Malaysia, Indonesia, Thailand, India, toi Europot así, Americat así, ei manúic gínore añára kessú hámaka morally support gorí fari, ar hondilla support gorí fari, endilla añárattu support gorón sa, manúic gínor halot beci hóraf. Ar deki tará deki mentally tará ze dukkán faiyé yíanor mazé oinno refugee loi sailé taráttu deki mentally beci effect óiye. Toi yían te manúic gínor añárattu sai za foribó, manúic gínolla ham gora foribó. Especially manúic ín buli no, refugee beggún Indiat asé, Thailandot asé, Malaysiat asé, Indonesiat asé. Karon yíanor ekkán mani mottor hoto highlight goitto mone hoór report yíanor foti. Toi deki report ibár mazé mui giyóm de yá ze manúic ókkol lok faiyóm ze añárar boinain ókkol, añárar báiyain ókkol zen tará beci zulum goijjé military, tará deki tarár fuaindóre, tarár muntu deki oinot mela diyé. Toi ze manúic gín lok faiyí kemor mazé, toi tará hoiyé de tarár halot gán eriya, especially hoito sailé yían tarár beca beci zulum goijjé, taráre deki ze thaimor mazé tarár muntu fuaindóre mela diyé, ze thaimor mazé hodún family member muntu deki ziyaindóre rape goijjé, ar deki hodún bura bura maincóre deki military zor gorai diyé, ei ínore deki beca beci highlight gora giyé. Toi ín bekkúnore highlight gora giyé de kiyólla buli hoilé duniyaittú zana foribó. Añára uggúa Rohingyar group hísabe, Rohingyalla ham gorí de hísabe, yíanore añára deki highlight goijjí de kiyólla, añára Rohingya hámaka añárar koume ze zulum gán faiyé yían añárattu zanat táa foribó. Maincóre hámaka yían zendilla fari endilla añárar insáf faa foribó, investigation ówa foribó yíanolla, atolla buli yíanore especially report yían gora giyé de eriya. Héndilla decór bútore baáre asé de activist ókkole sairó dhákottú koumor mosolaré tulí dórodde óile Bormar hókumote misá hotá hoódde híinor muúbaña zuab óibo. Ar vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.